Bonjour les enfants, ça va? Vous allez bien? J'espère que vous êtes en bonne santé. Voilà encore une autre fois avec les ateliers de maîtresse Asma. Voilà, aujourd'hui, qu'est-ce qu'on aura besoin comme matériel? 1, 2, 3 et hop! J'ai besoin des ciseaux, la colle, une feuille que j'ai imprimée, papier crépon. Et une assiette vide du gâteau. Pour l'assiette, voilà, j'ai laissé comme recyclage. On avait fait un goûter collectif dans la classe et j'ai bien aimé la couleur. J'ai laissé pour recyclage. Voilà une feuille que j'ai imprimée, papillon, arbre et aussi soleil pour faire découpage. Voilà, je vais le découper l'arbre. Si on n'a pas une imprimante à la maison, on peut dessiner sur une feuille un arbre, aussi le soleil et aussi un papillon. Après, on le découpe. On peut aussi dessiner sur une feuille si on n'a pas une imprimante. C'est pas forcément qu'on doit imprimer les choses. Voilà, aussi le soleil. Le papillon aussi, je le découpe. Et on fait toujours attention aux ciseaux, les enfants. Voilà. J'ai terminé. Je prends maintenant papier crépon, la couleur verte, bien sûr. Voilà, je prends un petit morceau. Je vais le couper verticalement, voilà. En laissant des centimètres à ne pas découper. C'est pour utiliser. Voilà, pour l'utiliser comme de l'herbe. Voilà. Parce qu'il est plié plusieurs fois. Voilà, je prends l'assiette. Je le plie. Je mets la colle aussi. Voilà, je vais le plier pour former de l'herbe. C'est comme un buisson. Pour le coller sur l'assiette. Voilà, je prends la colle. Et je le colle. Voilà. Voilà, maintenant, je colle l'arbre. Et aussi le papillon. Je mets la colle que au milieu. Je ne mets pas sur les ailes. Voilà. Je mets que au milieu et je colle que au milieu pour que je laisse les ailes. Voilà, comme vous voyez. Et maintenant, le soleil. Je colle le soleil aussi. Et voilà, c'est vraiment joli. J'ai bien aimé. Moi, j'aime mon atelier. Voilà, les ailes qui volent. C'est génial. N'est-ce pas? Pour finir, j'aurai besoin d'un bout de papier, style feutre noir et rouge, pour écrire Bonne fête, maman. Et voilà un poème pour toutes les mamans. Maman, je t'aime bien. Tu m'aimes bien aussi. Je te dis grand merci pour tes baisers et pour tes fessées que tu m'as données.